PNTL kolabora ho Protesaun Sivíl no parseiru dezenvolvimentu sira hodi instala sentru operasoens. Kinta-feira ne'e PNTL hala'o enkontru ho APC, hodi ko'alia kona-ba estabelesimentu Sentru Komunikasaun Integradu no Sentru ba Koordenasaun no Kontrolu ba Operasaun Konjuntu entre instituisaun relevante, inklui koordenasaun ho ONG nasionál no internasionál sira, hodi apoia iha situasaun dezastre sira. Iha sentru operasaun maka bele iha koordenasaun di'ak liután no komunikasaun ne'ebé di'ak liu. Nune'e ohin parseiru sira mai halo assessmentu iha sentru operasaun PNTL, haree mós ba sentru operasaun protesaun sivíl nian iha futuru. Em colaboração entre Polícia Nacional Timor-Leste, Autoridade Protesaun Sivíl, ho mós ita-nia parseiru dezenvolvimentu. Liuliu Estadus Unidus da Amérika, ho mós Austrália. I sira interesadu tebetebes atu apoiu ita. Apoiu ita em termos de komunikasoens ho koordenasaun. Nune'e maka sira disponivel fundus balu atu instala ita-nia sentru operasoens iha intervensaun ba iha dezastre naturais. I só iha sentru operasoens mak bele iha koordenasaun ne'ebé mais di'ak liután i komunikasaun ne'ebé di'ak liután. Nune'e mak sira mai halo hanesan assessment ida haree sentru operasaun PNTL, i mós haree mós sentru operasaun protesaun sivíl ninian, i futuru mai ne'e atu halo integrasaun sentru operasaun, para bele mais rápidu posivel, ita-nia koordenasaun ne'ebé mak lalais, i halo koordenasaun ne'ebé maka importante, i para halo mobilizasaun rekursus nasionál tomak, iha ámbitu de resposta ba dezastre. Ita hotu hatene katak iha lei protesaun sivíl deklarasaun tolu, alerta, kontinjénsia ho kalamidade. Ne'ebé mak ita aliña ita-nia planu emerjénsia mós iha primeiru resposta, i protesaun sivíl garante nia kapasidade rasik. I segunda resposta, ho liñas ministeriais, ho mós ita-nia Forsa Armada, Polísia, i mós ida, terseiru resposta ne'e mak kuandu Estadu, governu deklara, i deklarasaun de estadu de kalamidade, i ida-ne'e, por ezemplu, multi-internasionál nia resposta hamutuk. Iha nivel ne'ebé mais alta. Nune'e maka, i sira interesadu tebetebes, ho ita-nia atividade, ita-nia planu sira-ne'e, sira atu ajuda ita atu instala ita-nia sentru operasaun ne'ebé mais modernu, mais efisiénsia, efikás, para bele akomoda ita-nia respostas nivel tolu ohin ha'u mensiona. Em kolaborasaun ho PNTL, i sira halo assessmentu, i futuru, sentru operasaun ne'ebé mais di'ak ba ita-nia koordenasaun iha situasaun de emerjénsia iha dezastre naturais. I ekipa téknika mai husi Estadus Unidus da Amérika, ho mós Austrália, i polísia ita Austrália ne'ebé baze hela ne'e, TLPDP, em kolaborasaun ita-nia tékniku protesaun sivíl, ho tékniku Kuartél Jerál PNTL, ba atu haree, i atu fó rekomendasaun, i fatin ne'ebé mais importante i adekuadu para bele instala sentru operasaun ne'e iha futuru. I agora daudaun ke assessment tékniku la'o hela, ita hato'o ba ita-nia Exelénsia Komandu Jerál, i Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Exelénsia Ministru, i para halo desizaun. Entaun ne'e mai husi fundus mudansa klima verde ninian, i ho mós husi australianu ho amerikanu sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.